Televidentenan, felis anochi i bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un plaser grandi pa nos ta atrobe i presentá un programa ku mi ta sigur ta bai ta di sumo interes pa bosan tur. Awe nos ta bai den, den kuadro di nos sekshon Ban Papia di Salú, presentá un programa eh, ku tin di haber ku un tema nesesario i super interesante pa loke ta trata nos salú. Nos invitado awe ta Dòkter Randolph Van Eps. Dòkter Van Eps ta un espesialista den e tereno di sirkulashon, si nos por bisa den boka di pueblo, pero e ta un sirujano vaskular. Nos sistema sirkulatorio tin tin un responsabilidat masha grandi. E ta enkargá di hiba sanger ku ta ser di pòmp pa nos kurason den henter nos kurpa. Sanger obviamente ta suministrá na kada un di nos órganonan ku tin mester e kantidat di sanger nesesario pa kumpli ku nan funshon te asta nos selebre. Anto e sanger ta pasa den un sírkulo, den un den un sistema konstante di limpiesa den nos kurpa te ku e ta yega na nos selebre, e ta oksigená nos selebre, e ta transportá oksígeno na nos selebre i asina aki mantené nos kurpa den un funshonamiento den un funshonamiento optimal. Na Kòrsou nos tin sueltu ku nos tin Dòkter Van Eps ku frekuentemente ta bini Kòrsou. E ta un yu di Kòrsou, radiká na Hulanda, ku un espesialidat masha masha grandi riba sirugia vaskular i ademas di esei dosente, katedrátiko i un persona ku gran konosimentu pa loke ta trata e tipo di sirugianan aki. Nos a bishitá Dòkter Van Eps den su praktijk, den su konsultorio ya na Sorsak, na Sorsaka. I el a konta nos diferente aspekto di interes ku tin di haber ku varises ku nos a haña mas ku interesante, nesesario pa kompartí ku bosan, pasobra manera nos a bisa nos ta mira diferente persona ku ta kana ku e problema aki i hopi bia nos no ta dun'el interes. Anto ta importante pa nos ora ku nos ta tira un bista kada aña lokual ku nos mester hasi di un eksamen, un revishon. Tambe tene kuenta ku si nos tin problema hereditario òf si nos tin visualmente e problema di varices pa nos buska un manera di trese un solushon pa ku e problema aki. Un dje kosnan ku nos semper sa tende ku hende ku ta bisa ora ku tin varices ku tiene ku e tin problema di sirkulashon i esei nos a puntra Dòkter Van Eps, un grupo masha masha great ku a risibi nos bishita i ku a duna nos informashon importante pa nos kompartiel ku bosnan. Laga nos tende e splikashon di Dòkter Van Eps ora ku nos a puntr'el tokante di e problema di sirkulashon. Ora un pashènt bin serka mi aki nan na Kòrsou, hopi bia nan ta bini serka mi pasobra nan tin molèster di nan di nan pia, nan pia ta fèrfèlá nan, nan tin doló den nan pia, nan tin tur sorto di kompleho di e pianan. Anto nan mes ta bisa mi hopi bia ku nan tin problema di sirkulashon. I ya, pa mi sirkulashon ta un término un tiki un tiki laga nos bisa basta Complex, un tiki compleho pasobra circulacion tin eigenlijk dos banda, no? Bo tin, bo tin e parti arterial, dus bo tin e parti di ardo mayor, dus nos curason ta pomp sanger den nos slagadersnan, nos ardo mayornan. Y e problemanan di ardo mayor ta problemanan completamente diferente cu problemanan di ardo. Ardo ta e sistema cu ta trece sanger bek ariba, he, dus ora e curason cabi pomp sanger bay tur caminda, Via nos venanan, via e ardonan e sanger ta bin bek, pero problemanan di vena ta algo completamente distinto di problemanan di ardo mayor. He. Dus ora bo papia di mi tin un problema di circulacion, bo mester bai focus direct, ok, cua banda di e circulacion nos ta papiando di dje? Y dus esey ta mi, mi, laga mi bisa, mi, mi trabao pa bai figure out, ok, nos ta papiando di circulacion, pero Kua banda tin e problema? Wèl, un di e kosnan ku nos por a komprondé di e promé parti di e splikashon di di dòkter Van Eps ta ku nos tin e ora ei un un laga nos bisa un divishon den den nos sistema sirkulatorio ora ku nos ta tende di e ardu mayó. I e ardu. Nos tin ardu i nos tin ardu mayó i kada un tin un responsabilidat. Awo, deterioro di kualke di e dos parte di nos sistema por ta konsekuensia di otro kos, loke nos a bisa den e introdukshon, ku ta e manera kon nos ta atendé ku nos kurpa, pero ta importante pa nos pa nos haña sa e alkanse di e problema, kiko e problema ta realmente. Laga nos kuminsá pa bisa ku problemanan di ardu mayor, hè, dus dan met, met na Holandes nos bisa slagader of arteria, ta problemanan un tiki mas peligroso, un problemanan mas, mas kompleks, mas, mas difisil tambe. I nan ta bini do, nan no ta bini di nan mes. Dus problemanan di ardu mayor kasi semper tin un Pari problemanan médiko ku ta kousa ku e slagadernan, e ardu mayornan ta sera. I nos ta papia ora nan di ban bisa un pashènt tin diabetes, e tin suku, òf un pashènt ta huma masha hopi sigaria den pasado òf e ta huma hopi, òf preshon haltu, òf e kolesteròl ta demasiado haltu. I esaki ta e faktornan di risiko ku e slagadernan, e arto mayornan por daña, anto yori nan ta kuminsá sera. Anto si nan sera hopi, naturalmente e sanger no ta pasa dor di e ardo mayor bon, i si esei tuma lugá ban bisa den un den e pia di un pashènt, e pashènt por haña un herida na su pia. I si un herida na pia ta na base di un slagader, un problema di ardo mayor, Ya, e tratamentonan tambe ta un tiki mas complicated, mas complex. Si nos mira e problemanan di ardo, e ora nos no ta papia ku un ardo ta sera eigenlijk, problemanan di ardo ta mas bien ku e ardonan ta manera dilatá, dus e sanger biniendo bek ariba, E ta manera bin bek abou dor ku e valvulanan den e ardonan no ta sera bon. Dus e sanger ta bai ariba pero e ta bin bek abou, anto e biniendo bek abou ta kousa ku e preshon den e ardo ta subi, anto esei ta kousa varices, ta kousa spataders, pero e por kousa tambe ku e kuero ta bira un tiki malu òf ku e pashènt ta tene un tiki likido na su pia. I e tratamentunan di ardo ta un tiki mas fácil, pasobra si bo tin un ardo ku ta hopi dilatá, úniko kos bo mester hasi eigenlijk ta eliminá e ardo ku ta malu. Dus bo tin ku ser'el, anto esei ta awendia a bira e tratamentu kaminda nos no ta nos no ta saka e ardo mas, lokual ku nos tabata hasi den pasado, bo ta bo ta strip saka un ardo ku tabata un operashon, ku ta tuma lugá den den sala di operashon den un hospital. I mi ta kere un sigur un diesinku aña kaba nos tin e posibilidat di en plats di saka e ardo bo ta ser'el di paden ku un laser. Entonces e laser ta drenta den e ardo anto ta di paden eigenlijk e ta bai kima e ardo. I esei a buta el a revolushoná e kambio e e e kuido di problema di ardo pasobra bo no ta dependiente mas eigenlijk di un hospital. Entonces e tratamentu a bira muchu mas fásil. E ta un problema hopi komun, dus hopi hende tin problema di ardu, kaminda nan daña spatadasnan òf nan kueru ta daña òf nan tin kramp den nan pia. Pero e tratamentu mes eigenlijk no ta muchu kompliká mas. Un dje kosnan importante ku pa solushon den e problema aki, anteriormente tabata nesesario pa bo bai den un hospital pa bo bai interná, pa bo bai operá, i mi ta suponé ku e ta un operashon ku no ta nada dushi, manera mayoria di nan, te asta esnan ku hende muhé òf hende hòmber ta hasi pa lusi mas nèchi, pa lusi mas bunita, dispensa, na e resultado por ta masha agradabel una bes ku e persona ta rekuperá, pero mi ta kere ku kualke sirugia tin su tin su toke ferfelu. Anto esaki mi ta sigur ku ta un di nan tambe, lokual ta un bon notisia, pasobra awendia ku uso di e teknologia laser e ta hopi mas fásil, ménos invasivo i obiamente un un proseso muchu mas fásil pa rekuperashon, lokual lokual tin di haber ku ku tempu pa traha, es desir mil i un benefisio. Awor. Nos a komprondé ku Dòkter Van Eps a implementá E práktika di e sirugia vaskular aki di forma muchu mas moderno ku laser. Laga nos tende e parti interesante aki. No, el a bira inderdaad door ku ora mi hasi, ora nos hasi tratamentu nos no ta duna anestesia general i nos no ta duna, ban bisa, un anestesia spinal. Nos ta duna eigenlijk solamente anestesia lokal i esei ta buta ku bo no ta dependiente mas di un anestesiólogo, por ehèmpel, i dus el a bira inderdaad un setting ambulatorio i ya el a krea posibilidat ku bo no mester hasiel mas den un hospital grandi eigenlijk, bo por hasiel den un klínika mas chikitu òf bo por hasiel sèlfs den un práktika di un huisarts eigenlijk. Ku a fasilitá e proseso inmensamente, mi ta bisa. Nos por atende kon di forma kompletamente ambulatorio, es desir den konsultorio, e problema ta keda solushoná, remediá, den un tempu kortiku, independientemente di e kaso, obviamente, pasobra kada kaso, kada un ta un, anto kada kaso ta rekerí por ta diferente seshon. En todo caso, esey ya ta bay mas den e den e parti mas profundo di e e cada un dje casonan. Pero como nos ke trece informacion general pa nos duna di conoce tur e avancenan cu tin y tur e e e cosnan cu nos por logra cu e avance di ciencia medico. Pasobra hopi hende shonan e e importancia di nos seccion Ban Papia di Salud ta radica Den e echo ku nos ke prevení i nos ke motivá bo pa prevení i nos ke pa bo forma parti di e grupo di hende ku ta kuida su salú no solamente ku e komportashon adekuá pero ademas di esei ku un kontrol riguroso i rutinario pasobra semper nos a bisa ku nos kurpa tin un bendishon e ta avisá tur kos. Nos kurpa ta avisá tur kos. E problema ta ku nos no sa tende nos kurpa. I tin bia nos ta tende pero nos no ta skucha e yamada di nos kurpa ku ta bisando bo, hey, pasa seka dòkter paso tin algu ku no ta bon aki den. Pero nos no i esei ta pasando ku salú mental, esei ta pasando ku tur sorto di kos paso nos ta bibando un estilo di bida ku independientemente ku pandemia a mustra nos kon vulnerabel nos ta, Tòg nos no ta hasi loke nos tin ku hasi pa nos, si nos no por garantisá, a lo ménos nos ta hasi nos parti pa ora ku nos yega na un edat maduro, na un edat madurá, avansá, nos tin un bon estado di salú. Kombersando ku Dòkter Van Eps, otro di e kosnan importante ku nos a tende ta e echo ku no, tin, nos a bis'é tambe den e introdukshon, Ku no tur e kasonan bo por prevení, pasobra tin problemanan ku no ku ku ta hereditario por ehèmpel, i pa mas ku bo kuida, pa mas ku kisas bo por minimalisá e e e posibilidatnan di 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 sufri di un malesa ku ta hereditario, pero aun asi si e ta hereditario e chèns ta grandi ku nos por haña e mesun malesa di nos grandinan. Pero en todo caso si nos no por prevení, nos a consultá cu Dòkter Van Eps kico si nos por haci. Sí, e ta un hopi bon pregunta y si nos keda un rato n'e banda di e problemanan di ardu, problemanan di ardu eigenlijk, laga nos bisa, e ta hopi bia hopi hereditario, ke men e ta un tiki kos ku bo ta erf, bo ta mira e hopi den famia. Dus no ta algo, e problema di ardu mes no ta algo ku bo por eigenlijk prevení, pasobra e ta den bo genes, e ta den bo den bo erfelijk material. Pero lokual si ta importante ta ku problemanan di ardu, problemanan di ardu por, por ehèmpel, nan por solamente resultá den un tiki ku bo ta un tiki spataders, Pero nan por bira un problema un tiki mas grave tambe. I esei ta lamentablemente ta algu nos ta mira hopi na Kòrsou ku e problema di ardu ta progresá i e ta bira ku un tiki un problema un tiki mas grandi pa hopi motibu. Un di e motibunan hopi importante na Kòrsou ta ku bo ta mira ku e pashèntnan tin tiki slijtage di nan rudia, dus dus artrosis di rudia. Ta un problema hopi komun na Kòrsou, anto lokual ku ami ta mira hopi ta ora bo tin slijtage di bo rudia i bo ardunan ta malu, e kombinashon einan ta buta ku hendenan no ta muchu mobil mas, anto e orinan e problema di ardu ta bira mas grave. Anto e orinan bo tin dos problema huntu eigenlijk. I naturalmente ami por trata e problema di ardu, pero e problema di rudia naturalmente no a wòrdu yuda ainda. Pero kon bo por prevení pa pa haña e sort di problemanan akinan? Ya, mi ta kere ku por ehèmpel peso ta un un aspekto importante, hè. Si bo tin peso un tiki haltu e chèns ku bo ta bai haña problema ku rudia ta un tiki mas grandi. I ya, e ta e ta un un problema, e problema di peso ta buta ku e e preshon riba e ardunan tambe ta subi. Dus p'esei awendia kasi semper mi tin ku bisa mi pashèntnan bo tin ku bai kana un tiki mas, hè. I laga nos bisa tin un rekomendashon en general pa nos salú ku ta bisa ku bo mester hasi un esfuerso minimal komo 150 minüt pa siman. Dus un esfuerso di 150 minüt pa siman ta bon pa bo salú en general, pero bo por imaginá bo ku pa un pashènt ku tin problema di ardu e ta yuda e pashènt na dos manera, e ta yuda e problema di ardu i e ta yuda pa baha un tiki peso. Dus eseinan ta, ya, tòg kombersashonnan ku nos ta nos ta bezig kuné kontinuamente i 150 minüt ta zona eigentlik basta tiki, pero si bo bai figure out sinku bia un mei ora pa hopi hende no ta no ta no ta haalbaar, e no ta algu fásil. Dor ku hende tin ku, ya, hende ta na trabou, ora nan yega kas bo no tin tempu mas pa hasi algu asina nan. Dus tòg bo ta mira ku e ta un un kos simpel asina nan ta basta difísil pa fit den un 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 skema, pero e ta hopi importante si. Dus kanamentu mi ta kere ta un, dus esfuerso físikamente ta algu hopi importante pa prevení problemanan di ardu i ya problemanan di ardu mayor ta mas bien inderdaad riba tereno di di por ehempel huma, huma ta algo hopi malu pa e ardu mayornan dus enan den e parti einan bo ta mira ku bo ta hopi bezig e pashèntnan ku tòg purba di kuminsá un programa pa e pashènt stòp di huma pasobra solamente bisa un pashènt bo tin ku stòp di huma no ta bai yud'é demashá dus hopi bia. Bo ta mira ku si bo por yuda un hende profeshonalmente di hinkando mas ku palabra so, bo por ta bo por yuda nan ku un tablet, por ta bo ta yuda nan ku nikotinepleister i bo ta papia over di e risikonan ku tin di un momentu. Tòg mi ta mira ku tin biaha hende ta stòp i nan ta bisa mi despues un par di siman, dòkter tòg a logra mi pa mi stòp di huma. Pero ta un esfuerso basta grandi i e no ta un quick fix, manera nos ta bisa. Problemanan di suku tin hopi di haber ku nos nos voeding, hè, nos nos kiko nos ta kome ta un aspekto hopi importante, hè. I naturalmente peso tambe tin efekto pa haña suikerziekte, pa haña diabetes. Dus riba e terenonan nos tin ku traha pa pa prevení problemanan, e problemanan akinan sigur sigur, si. Un di kosnan ku semper nos a pensa no ku ora ku un hende atkirí un visio, visio di huma, visio di bebe, visio di di hunga den kasino etcetera, e proseso pa pa sali for di e visio no ta fásil. Mi tin ku bisa ami mes den mi hubentut mi a yega di huma sigaria i un biaha mi a determiná ku mi no ta huma mas i mi no a huma mas. Mi a faya den un okashon bin sende un sigaria, mi a bolbe kai den e kos atrobe di e sigaria i e di dos biaha e tabata un lucha masha grandi. E promé biaha tabata fásil pero e di dos biaha a kosta mi masha hopi mes pa yo por a laga sigaria. Afortunadamente no tabata un temporada masha grandi, masha largu, e tabata un par di aña, pero e diferencia ora cu mi a stop di huma tabata grandi, pero e caso ta cu mi sa cu e no ta facil. Sin embargo, nos tin cu haci un esfuerso, shonnan, pa wak tur e problema cu nos por evita si nos ta sali for di e vicionan aki. Pa nos no sali for di e tema ku nos ta tratando, simplemente mi mi kier a pone un un ehèmpel ku kisas pa sali for di un visio ta difísil, pero pa atkirí un hábito e ta man hopi mas fásil. I un di e hábitonan ku nos tin ku ku nos tin ku atkirí ta el esun di movishon. Hopi di e malesanan ku nos komunidat ta sufriendo awendia tin ku tin ku ber ku movishon. Anto movishon ta. kisas hopi mas fásil. Anto si bo no por sali for di un visio, bo tin ku buska e solushon. Pero en todo kaso, e echo ku nos tin ku adaptá òf adoptá nos sistema di bida pa nos hasi un ehersisio, kana tantu tempu pa pa dia òf pa siman, nos ta wak kon nos ta traha tempu pa nos hasiel i nos a puntra Dòkter Van Eps a base di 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 e e punto aki, e kanamentu, e movishon. Ja, ta ta bèrdat. Mi ta mi ta kere mester tin hopi mas atenshon seka mucha kaba riba kiko ta kuminda salú, kiko no ta salú. E ta e ta un, laga nos bisa, e ta un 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 diskushon bastante difísil tambe pasobra bo ta bai yega naturalmente na e diskushon di ya bo sa kosnan ku ta bon pa bo salú hopi bia ta un tiki karo tambe, kosnan ku ta malu pa salú bo ta kue nan fásil, nan ta un tiki ménos bo ta kosta ménos sèn. Esei ta un diskushon basta kompliká tambe, pero e base ta ku mi ta kere ku ta hopi importante pa hende yòn kaba sa kiko e konsekuenshanan di peso, muchu peso ta bai ta riba bo salú despues. I esei ami ta bisa tur mi pashèntnan, bo sa si bo si bo tin gana di bira bieu, salú, fit, Sin ku bo tin muchu molèster, sin bo tin muchu problema ku bo kurpa en general, e ta un esfuerso pa bo yega asina leu. I naturalmente tin hopi hende lamentablemente tin e pèg ku nan ta haña kanser òf otro malesa ku bo no tin bo no tin nada, osea nan ta bini bo no bo por influenshá nan, pero si bo no tin e pèg ku bo ta bai haña un malesa asina nan manera Parkinson òf òf kanser òf algu asina nan. Ya, bo por bira bieu salú i bo por bira bieu bon, pero bo mester traha riba dje. E no ta, e no ta algu ku ta bin di su mes. I, i mi ta kere ku si un hende fe yòn ta komprendé esei, e ta bai traha riba dje. E ta, e ta, e ya, e ta un, ami ta kere den edukashon por ta tin un tiki espasio pa wak kon nos por, ya, eduká nos hende hóbennan un tiki mas mihó riba e tereno akinan, sigur sigur. Esei ta algo sumamente importante, e e aspecto di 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 sobrepeso, e aspecto di tin di haber cu nos salud for di tur angulo. E sobrepeso ta algo shonan cu nos tin cu no solamente concientisa y purba di yega na e peso adecua, pero nos muchanan no por, ami no por comprende con tin mayornan cu e e muchanan chikito Tin hopi sobrepeso i i no ta buska un manera di promé ku e yega na edat di adolesensia, di desaroyo, ku nan por baha di peso pasobra un persona ku ta krese ku sobrepeso ami ta kere ku ta hopi mas difísil pa baha di peso ku un persona ku despues di adulto haña sobrepeso. Pero e e aspekto salú ta mas importante den e kaso aki. I tin un mito ku ku mi no sa ki dòkter Van Heps ta pensa, pero tin un mito ku pa nos kome saludabel e ta sali hopi karo, pasobra fruta i berdura ta karo. Wak, awendia tur produkto ta karo. E pro e periodo post pandemia a kambia ekonomia rònt mundu pa mil i un faktor. Ke si barco di China, ke si saki, ke si saya. Shonan, ora ku bo ta bai kumpra un warmus, ora ku bo ta kumpra spinazi, ora ku bo ta kumpra, no bisa mi ke kosnan ei ta karu. Kuantu un warmus? Un 75, un kos asina. Ke men tin e posibilidat, basta ku nos por selektá Kon nos ke kombiná nos alimentashon? Nos a yega na un bon momento pa nos hasi un pausa i bai pa esnan ku ta hasi nos programa posibel. I ora ku nos bini bèk, nos ta kontinuá ku nos entrevista interesante ku Dòkter Van Ets. Lo yega e momento ku nos tur tin ku enfrent'é. E momento pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momento pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momento pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Inspirá den e filosofia di prevenshon, salú i efisiensia i ku un tim dinámiko a nase Sabí Insurance, henter un organisashon na bo servisio pa duna abo, bo famia i bo propiedatnan un seguro ku ta pas ku bo nesesidatnan i ku bo presupuesto den tempu rèkòrt i sin opstákulo pa bo biba trankil i bon sigurá. Bo mester di un seguro responsabel i aksesibel pa uni tur? Tuma kontakto ku Sabí Insurance. Hasié mesora, pero hasié sabí sí! Curinde ta ofresé bo fasilidatnan ekselente, sosten konfiabel i e términonan mas kompetitivo pa negoshinan ku ta operá den sea nos zona ekonómiko na Airport òf na Nieuwe Haven ku siguridat bintikuater shete i situá na un lugá stratégiko serka di sea haf òf airport. Gosa di sero por shento di impuesto riba importashon, sero por shento di OB i nada di impuesto riba tereno òf propiedat. Ku nos mas di 45 aña di eksperensha, nos ta konektá bo negoshi ku éksito na Europa, Merka i Karibe. Ofresé mundu bo negoshi. Bishitá curinde punto com òf yama nos na 737 6000. Prome cu solo sali, nos porta ta abri Aki na supermarket Bon bini Pa duna servicio na grandi y chiki Cliente ta rey, t'esey ta nos ley Bon bini ta bon, bon bini ta bon Bo cas ta warda bo y bo ta warda pa drenta Dushi fruta, berdura fresku, tur sorti karni, belek barata, pan kayente, buska di bo dushi krioyo. No bai niun kaminda, ta bon bini ta bo kas. Wow! Wow! Um, juffrouw, sera lapa sera? Sí, nos a sera. Eh, e ta komi tasi dja luna mi di bai dokter. Ai, bo Squidi, no preokupá. Lap de meta abri djasabra tambe. Djasabra? Ata! Ku mi por prek mañan anto? Sigur ku sí, entre ocho ora i meinta ku diesdos ora i merdia. Anto nos ta prek na kas tambe. Boso ta prek na kas djasabra? Klaro! I e servisio ta gratis. Ai, bo sa ta pis'é mi stima e lugá aki, bo sa. Ei, bo sa si bon por yega Lab de Met? Lab de Met ta yega serka bo. Piu! Nos ta bek shonan danki na Lab de Med, Laboratorio de Medicos, ku ta hasi entre otro posibel e programa aki den nos sekshon Ban Papia di Salú, un organisashon ku no solamente ta invertí den e desaroyo di su prosesonan laboral, di trabou, profeshonal, akadémiko, pero ademas ta invertí hopi rekurso, hopi esfuerso pa asina instruí nos komunidat tokante di salú, pa lokual nos ta masha agradesido na Lab de Med. Na nòmber tambe di Bon Biní Supermarket, si nos ta papia di kome saludabel, wèl Bon Biní tin un departamento di fruta i berdura ku presnan na bo alkanse i un garantia di freskura i bon servisio. Bon Biní ta e lugá ideal pa hasi kompras den e mihó ambiente i e mihó servisio, pasobra. Bon Biní ta bo kas! Bon Biní ta bo kas! Na nòmber di Sambil, Sambil sigur tambe ta un organisashon ku a adoptá djamars den Sambil semper tin un tópiko di salú, pa lokual nos ta rekomendá bo pa chèk riba Facebook di Sambil tur siman pasobra tin un tema saludabel, tin un tema di salú, temanan interesante òf tin un kòntròl di suku ku preshon, tin diferente kos ku ta importante pa nos no solamente konsientisá pero pa nos Siña kon pa hiba un mihó estado di salú. Na nòmber tambe di Agencia Funeraria El Señorial, un organisashon ku mas di kuarenta aña trahando riba tereno funerario. Nos tin un kantidat di servisio na bo disposishon, entre otro nos ta invitá bo pa sera konosí ku nos fòns kaminda bo por hasi un pago. Masha konfortabel. Tiki tiki, pa si akaso algo sosede di un manera inesperá, bo ta kompletamente kubrí. Tin mil i un opshon fleksibel. Pasa serka nos na El Señorial i chèk e diferensia. I na nòmber di Curinde, Curinde semper tresiendo kada bia mas i mas inisiativanan pa hasi di Kòrsou e lugá ku mas benefisio riba tereno di zona franka den nos region. Ademas di esei, Curinde ta forma parti di un nètwèrk ku a hasi e invershon na Kòrsou, e invershon ku Kòrsou, hopi hopi mas benefisioso. Ademas di esei, repotensiando i aktualisando kada biaha mas nos parkenan industrial pa asina insentivá e nasementu di empresanan nobo i di entrepreneurship huntu ku Curinde. Curinde, un apoyo fundamental na nos ekonomia. Bon, nos a sigui ku mas shownan i nos a bai bek aya na Sursac, na praktik di Dòkter Van Eps, kaminda kombersando ku Dòkter Randolph Van Eps nos a puntr'el. Paso básicamente e motibo di nos entrevista tabata pa nos conversa riba varices. Obviamente nos a haña masha grei di su parte di a haci un introduccion cu tur loke tin di haber cu nos sistema circulatorio pa nos por yega na e punto caminda awor aki nos a bay papia un tiki mas den profundidad di di varices. Pasobra varices tin tin diferente loke nos a siña. Den e kombersashon previo di entrevista ku Dòkter Van Eps, ku tin diferente nivel di varices, tin diferente tipo di varices, i i i obviamente kada un di nan tin un manera pa koregí. Nos a puntra señor Dòkter Van Eps kiko realmente ta e e resultado di e sufrimentu di varices, e problema, e konsekuensianan. Problemanan di di varices tin hopi grado. Nos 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 tin un gradashon ku ta kore di uno pa seis i uno ta esun eigenlijk esun laga nos bisa menos menos malu pa e pia mes. I e gradashon uno ta eigenlijk e ardu chikitonan ku bo ta mira den e kueru hopi bia. Nan ta nan no ta muchu bunita pasobra tin bia nan ta manera un strea di ardu chikito den bo pia. E arañasnan, e e e varices chikitonan, nan pa e bista hopi bia no ta bunita. Pero esakinan ta varices ku no ta asosha ku un problema di un di e ardunan mas mas grandi. Dus dus si bo bai mira ku e echo bo ta bai mira e kon e ardunan ta funshoná. I laga nos bisa kasi semper seka hendenan ku tin solamente esunnan chikitu asina ku nan nan no tin problema ku e ardunan mas grandi den nan pia. Despues di e varices nos ta bai na e grado number dos ku ta e pashèntnan ku tin e varices nan tin mas grandi nan ta manera nan pari Kolebra nan mane kabelsnan den bo pia. E diferensha ta ku bo por fula nan, nan ta mane ègt bo tin ki mane un balletje, nan ta mane un tiki volumino. I ora bo tin e spadadasnan mas grandi, e ora nan si tin un ardu den bo pia ku no ta funshoná bon. E ta un di e ardu superfishalnan di e pia. Uno nos ta yama e vena safena magna ku ta kore paden di e pia, anto e vena safena parva ta kore patras di e pia. Dus ora bo mira ku un hende tin e varisesnan mas grandi, bo mester hasi un un echo, echografia, duplex, pa visualisá e ardu ku por ta e klepnan no ta sera mas. I esei nos ta hasi ku echo, anto ta un manera basta fásil pa bo detektá esei. Ora e problema bira un tiki mas grandi, dus si bo bisa e pashènt no trata e problema, anto ta keda kana kuné, e problema por bira un tiki mas grandi, mas grandi, anto bo bisa un pashènt ta kuminsá tene vògt na su pia, e ora bo yega number tres kaba, si e kuero kuminsá kambia, bo ta mira deskolorashon di e kuero na banda paden di e ènkel, e kuero ta bira un tiki mas skur, nos a yega na grado number kuater, i asina bo ta sigui te seis kaminda. Number seis ta e pashènt tin asta un herida na su pia, na e ènkel vooral. Nos ta yama e un ulcus cruris i esei ta un herida a base di un problema di ardu. Dus dus e problema a sigui progresá, anto dor di e preshon haltu den e ardu pasobra e sanger kada bes ta bin bèk abou, e kueru ta bira malu malu anto e ta sèlfs kibra anto bo ta haña un herida. Dus asina eigenlijk zelfs, hè, de ora nos mira problemanan di ardo, e tin un grado basta, hè, basta grandi di chikitu birando di mas grave. I e tratamentu tambe naturalmente ta un tiki diferente depende kiko e problema ta. Awor ku nos a siña un tiki mas di loke ta e tipo di problemanan ku ku nos por konfrontá ku varices, nos a puntra Dòkter Van Eps, paso ora ku un hende tin e, manera el a bisa, e arañanan chikito simpel ku nos ta mira yen di koló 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 chikí den e den e pianan di un persona, Pero tambe tin esun otronan ku e ta yama manera un kolebra ku ta hopi mas diki, si un si esei ta konsekuensia di no atendé ku esun fini chikitu ku e ta eskalá i yega na esun otro ku ta diki ku ta manera e kolebra, ke men ku ta un avanse di e problema, òf si ta dos tipo di problema diferente, dos tipo di varise diferente. No, esei mi ta kere ku e ta dos kos diferente berdad, pasobra hopi hende ku tin esunnan chiki chikitu eigenlijk nunka den nan bida nan no ta bai haña un problema di ardo mas grandi, pasobra esunnan chikitu eigenlijk ta dilatashon di ardo chikitu den bo kueru mes i e aspekto hereditario ta enormemente grandi einan. Pero en berdad si bo tin e number dos caminda e ardo no ta funciona bon, anto reci e ta un asunto cu e ta bay di dos bay seis, eh, ora e ardo bira mas grandi e ta bira mas malo, anto bo ta progresa birando mas malo. En dus mi no por bisa cu un hende cu tin e arañitosnan chikito tin mas chens pa bay haña un problema di ardo mas grandi. Pero tin pashènt ku ta presentá nan mes ku e arañitosnan chikitu, anto si bo bai mira ku e echo tòg bo ta mira ku tin un ardu ku no ta funshoná bon. Dus esei ta un grupo un tiki diferente, pero mayoria di pashènt ku tin esunnan chikitu eigentlik e ta keda asina i e no mester bira mas grave manera e otronan eigentlik. Tin problemanan den nos kueru, den nos, den e kaso aki laga nos papia di pia, ku hopi bia nos ta asosiá ku diabetes. Pero segun loke nos por a komprendé di dòkter Van Eps ta ku no nesesariamente un persona mester tin diabetes pa konfrontá e problema ku e úlseranan ku no ta sera, e heridanan ku no ta sera i ku hopi bia tin di haber ku varices. Laga nos tende kiko realmente nos por tene kuenta kuné si akaso esei ta e problema serka algun di nos hendenan. Absolutamente. Tin bia bo ta mira ku zelfs e pashèntnan ta keda kana basta largu ku un rida si nan promé ku nan bai dòkter mes. Dus bo ta mira ku tin bia tin un un delay di e pashènt mes. I ora un herida asina e wòrdu konstatá, ta hopi importante pa dirèkt evaluá kiko ta kousando ku e no ta kura. Dus sigur si un pashènt tin un herida na su pia, mi tin un rason hopi grandi pa dirèkt bai hasi un duplex, un echo pa visualisá e ardonan. Pasobra ya hopi bia eigentlik tin un problema ku bo por kura basta fásil. Dus ta masha hopi bia mes mi ta mira pashènt na Kòrsou ku un herida na nan ènkel ku tòg a progresá un tiki i despues di mei aña, despues di un aña nan ta bin yega serka mi, mi ta mi ta evaluá e ardonan i mi ta bin mira ku tin un ardo masha grandi mes ku no ta funshoná bon i nos ta trata e ardo ku ta malu anto bo ta mira ku e kueru ta haña un tiki mas trankilidat anto e ora nan e herida ta kuminsá kura. I dus esei mi ta kere ta un aspekto hopi importante pa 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 ya pa un huisarts tambe verwijs hopi lihe ora un hende tin un herida pa pa wak kiko ta kousando ku e herida ta ei eigenlijk. Dus den den e sentido einan si tin un tiki ya bo mester buta un tiki preshon pa e bai rapido no pasobra si bo deskuid'é e ta e ta sali for e man. I mi a yega mira hopi pashènt na Kòrsou tambe kaminda e e úlsera ta sigui bira mas grandi. Mas grandi te ku hinter e pia abou eigenlijk a bira un herida ku no tabata nesesario. Awendia tin maneranan masha fásil di solushoná sierto problemanan promé ku nan bira mas grave. Pa muestra, e téknika ku Dòkter Van Eps ta desaroyá di un manera hopi mas simpel, ménos kompliká pa trata e asunto di varices. Pero papiando bèk riba e heridanan ku no ta kura, Dòkter Van Eps a splika nos ku mester atendé e tipo di kosnan aki na tempu. Awor nos a puntr'el, ta posibel por ehèmpel ku un hende ku no ta atendé un herida ku no ta sera pero ku no ta diabétiko, e por pèrdè un pia tambe? Finalmente e posibilidat t'ei, mi mester bisa ku un problema, un herida na pia a base di un problema venoso ta un proseso ku ta hopi bia e ta bai hopi slow, e ta tuma su tempu, dus e no e no e no mester empeoreá, e no ta bira hopi malu, hopi agresivo, hopi lié, dus no bo tin di mas tempu laga nos por desi esei. Esei ta completamente diferente si bo tin problemanan di ardu mayor, hè, dus di e ke e slagadernan sera, si bo kuminsá ku un herida einan, anto bo no trata e problema, anto e ora si e chèns ku bo ta bai pèrdè bo pia ta hopi hopi mas grandi. Pero pa problemanan venoso ku ta resultá den un úlsera ku bo ta bai pèrdè bo pia a base di esei, e chèns ta hopi hopi chikitu. Pero ya, manera bo ta bisa e ta un e ta un punto di di ku hende tin bia no ta konsiente bo sa ku bo por yuda un herida asina e basta fásil eh. I bo ta mira no no solamente na Kòrsou pero sèlfs na Europa òf na Inglatera mi sa mi ta volg un tiki e e e research riba e terenonan aki kaminda ku sèlfs na un lugá manera na Inglatera nan ta nan a demostrá ku hopi bia pashèntnan ta bin hopi lat. Un di motibunan ta ku semper tin un tiki un persepshon tambe ku si si bo tin un herida na bo pia, na bo enkel bijvoorbeeld, e herida bini pasobra un pashènt por ehèmpel a haña un un trombosis, un un trombosis di ardunan profundo, anto pa trata un herida a base di un trombosis ta úniko ku bo mester hasi ta bandahe. Dus dus bo ta mira ku hopi hende promé nan ta ta kana un trayekto masha largu mes hañando bandahe hañando bandahe terwèl eigentlik un ta e problema di trombosis a kousa e herida pero problema di ardu superfishal ke men problemanan ku eigentlik nos por a trata i e sort di konosimientonan i ku e huisartsnan general practitioner ta alert nan ta Ok, e problema aki por ta base di un problema venoso, laga nos verwijs pa nos bai mira kon ta solushoné. Nos komo persona ku semper a a traha den e aspekto periodístiko, audiovisual ku e tema salú, nos a siña kuantu hende a konfrontá problemanan serio pa motibu ku no tin na Kòrsou e espesialista ku un persona tin mester òf a lo ménos no den e volúmen ku nos mester, basá riba tur e proseduranan ku nos ta usa pa kalkulá e kantidat di espesialistanan ku mester tin. Anto e solushon pa hopi mas e solushon mas fásil pa hopi hende ta di subi un avion bai afó. Pero hopi biaha esei ekonómikamente no ta bai, e aspekto di seguro ta hunga un ròl i na di tres lugá ku e hende ku ta traha riba nan mes, hende ke, en fin, e ta un tiki difísil pa algun persona, pero kombersando ku dòkter Van Eps ta importante ku nos por na Kòrsou por konta ku un profeshonal ku di e nivel aki por duna e tratamentu di un forma hopi mas moderno i ménos invasivo. Ok, wak, ora ora un un pashènt bin serka mi, manera nos a menshoná na kuminsamentu, un di e kosnan hopi importante ta pa pa wak lié si ta un problema venoso òf un problema arterial. Un manera masha fácil mes pa pa check e e e sistema arterial ta bo ta bo ta fula e pols, bo ta fula pone bo por fula bo pols na bo makinan, bo por fula pols na pia di un pashènt tambe. Dus seka tur mi pashèntnan mi ta bai fula e pols over di dos slagader na e pia, dus dos dos arterias i ya mi mester bisa ku kasi semper danki Dios e pols stay, dus dus bo ta mira ku e problemanan di ardu mayor En komparashon ku problemanan di venoso ta muchu ménos frekuente. Esei ta promé promé na promé lugá. Si inderdat si e e problema ta un problema venoso, e ora nan bo ta bai ku bo duplex, ke echo onderzoek, bo ta bai mira oke unda e problema ta, dus bo ta visualisá tur e ardunan den pia, bo ta mira ardu profundo, bo ta mira ardu superficial, bo ta mira el ariba, bou di rudia, i esei ta bai duna bo un indikashon unda e problema ta. I i ya, mi mester bisa dor ku komo shirurgano mi a mi mi a prome mi ta ta operá e ardunan tambe, mi ta ta saka e ardunan. I ya, mi no ta usa echo nunka, pasobra mi mi mester di nan. Mi ta, e radioloog ta bisa mi ardu no ta bon, mi ta mi ta bai operá. Pero ora nos a a bin ku e e téknikanan nobo di laser, anto yori nan nos nos mester a usa e echo pa visualisá e ardu ora nos ta bai hasi e tratamentu. Anto yori nan asina nan m'a bai siña mi mes di usa e echo pa mi pa mi visualisá tur ardu. I komo e un un siruhano ku ta bai trata e ardunan e tin hopi voordelen, pasobra ora mi mira e pashènt na mi poli ya kaba mi tin manera un un mapping di presis unda e problema ta. Kon e ardu ta kore, kon grandi e ardu ta, e ta kore superficial, e ta kore diep, e ta kore recht, e tin kronkels. Dus mi tin manera un mapa pa mi mes kaba, ora mi besi tratamentu, mi sa tur kos kaba. Dus esei mi mester bisa ta un voordeel hopi grandi. A pesar di esei e ta e proseso ta bira muchu mas lihe, pasobra e dokter, e pashènt ta bini i dirèkt e dokter mes ta usa e echo pa wak unda e problema ta i e dokter ta usa e echo pa hasi e tratamentu tambe. Dus mi no, den sentido nan mi no ta dependiente di un otro specialista ku ta bai hasi e echo di e bloedvatennan. Dus e e ta un, hè, pro problemanan di ardu e bo mester mir'el komo un pakèt, un package. I e el a e ta fasilitá e proseso inmensamente. Problemanan di arterial ta un tiki mas difísil, hè. Dus manera mi a bisa si, bo a bisa un pashènt bin serka mi anto e tin un herida na su dede, na pia. Anto mi sa eigenlijk caba, ok, esaki no ta un problema di ardo, anto nos ta ban na e sistema arterial y mi ta fula e mi ta fula e e e slagadernan ta klop. Hopi bia fulando tur e pulsacionnan, dus den lies, den na rodia, mi sa ongeveer unda e problema ta. Ku mi echo mi por visualisá e e arterianan tambe. I si mi no ta kompletamente sigur, anto yori nan si nos ta bai hasi un CT scan, bo ta hasi un scan. E scan ta un scan ku bo ta duna kontrast den e sistema di ardu mayor. Anto yori bo ke scan bo ta visualisá tur e slagadernan, tur e ardu mayornan di barika bai te na bo pia abou. I esei a bira pa nos, laga nos bisa, e mihó manera pa diagnostiká problemanan di ardu mayor. Anto e rina bon ta depende kiko e problema ta, si ta un problema chikitu of un problema grandi, e slagader a sera kompleto of e ora bo ta bai disidí si bo tin ku hasi un bypass operatie, dus manera un omleiding, bo ta bypass e problema of hopi bia awendia nos por habri e slagadernan ku un kateterisashon, meskos ku bo ta trata kurason via un kateterisashon, ku un balon bo ta bai pa purba rèk sa habri e slagader. Esei ta algu ku nos por hasi den pia hopi tambe. Dus esei ta un posibilidat ku naturalmente nos tin na Kòrsou tambe. I ta un manera hopi bon pa yuda hende ku problema di ardu mayor, si. Papiando di esaki nos a puntra Dòkter Van Eps kiko realmente e téknika di laser ta enserá. Kiko kiko ta loke e ta hasi? Saka e ader, kauterisá e ader. Kiko realmente e e e e sirugia vaskular laser ta kome bebe? E téknika di laser ta un hende ku e persona ku a a a bin haña ku e ta un bon posibilidat pa trata un pashènt, un hende hopi sabí ku a a bin detektá e posibilidat akinan pasobra manera mi a bisa Prome na ya tabata ègt un operashon, hè, dus dus nos mester a kòrta den lis, nos ta kòrta banda di rudia, bo tabata saka e ardo, bo imaginá bo ku si bo hasi un operashon e e rekuperashon ta hopi mas mas difísil, hopi bia e hendenan ta haña hopi hematoma den nan pia pasobra tur e e tributarianan ta kibra ora bo saka e ardonan. Dus despues di e tratamentonan ta tin tiki doló den nan pia, nan ta nan ta bo sa e rekuperashon ta hopi mas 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 difísil. I e persona ku a bin saka afó ku ey pakiko en plats di saka e ardu mi por si mi si nos lo por ser'é di paden anto e nan bo no mester hasi operashon mas i dus e tabata un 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 ya un nos bisa un un finding dus un scientifico hopi importante pasobra manera bo bisa el a kambia e kuido di ardu kompletamente. I loke e laser ta hasi eigenlijk simplemente ta e ta e ta e ta e ta kima e ardu di ben di paden i laser eigenlijk ta un aparato ku ta e ta saka lus di un golflengte hè dus no ta manera lus asina kinan so lus asina ki tin masha hopi golflengte pero e ta un un lus hopi speshal e ta di un golflengte dus e ta hopi straight e ta hopi hopi gefocust riba solamente e ta e ta hopi e ta traha hopi lokal hè. Dus e no ta e ta e ta kue de rest di e pia, e ta solamente e ardu e ta trata. Pero dor ku e ta un tiki kayente, e ta ser e ardo a base di kayente, nos nos ta verdoof, nos ta buta un likido rònt di e ardo si pa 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 e tratamentu mes no ta muchu doloroso. Dus e pashènt tin ku sinti un par di prek chikitu, kaminda kada bes mi tin ku un likido rònt e ardo, anto e ora bo ta sende laser, trèk e laser bèk, nos ta bai mira un beki, nos ta bai mira un tratamentu kon e ta bai den práktika. Pero eigenlijk, ja, el a bira algu kompletamente minimal invasivo, hè, nos no ta ni kòrta mas. Awor ku nos a papia, por ehèmpel, di hende ku ta traha riba su mes, hende ku kisas no tin e opshon di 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 keda hopi tempu riba kama pasobra nan tin, anyhow, kada kaso ta unu, pero nos a puntra Dòkter Van Eps ke hubo di rekuperashon di e operashon di di sirugia vaskular ku ku laser. E ta basta lihe, dus dus mi ta bisa mi pashèntnan semper e dia ku mi hasi e tratamentu preferiblemente no e dianan bai traha pasobra mi no ta luba mi no ta lubida nunka mas un pashènt ku mi a yega trata na Hulanda ku a kere tambe bon e kos aki nan ta algu ambulatorio anto e meneer aki nan tabata traha riba un merkado dus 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 despues ku mi hasi e tratamentu fe mardia te anochi mi a para riba un markt ku naturalmente no ta muchu plasentero si bo kabia un tratamentu asina aki nan. Dus mi ta bisa mi pashèntnan e dia di ku nos hasi tratamentu mes, bo sa bo mester hasi bo konan, sigui move un tiki, pero no no bai buta muchu esfuerso riba e pia i preferiblemente un dia sin trabou lo ta plasentero, pero e rekuperashon ta bastante lie i no ta algu di kompará ku tempu nos ta hasi operashon kaminda hendenan tin ègt hopi doló basta hopi dia. I ora mi kabia traha hasi e tratamentu akinan e pashènt ta mobil directamente. Ke mende ta nos ta hasi tratamentu, nos ta bisti un meya i e pashènt ta kana, e ta kana sali fi nos ofisina kaba. Dus e ta e ta hopi hopi ambulatorio bèrdat si. Wèl, nos a yega na final di nos konversashon ku Dòkter Van Eps i promé ku nos retirá nos a puntr'el realmente kiko ta un bon konseho pa nos komunidat tokante e espesialismo aki. Un mensahe ta, laga nos bisa vooral si un un pashènt ripará ku e ardunan ta birando mas grandi, si e e bo ta fula e ardunan ta un bon motibu pa pasa pa nos chèk e ardunan. I un otro mensahe ta si bo tin un herida na bo pia zòrg pa e wòrdu mirá hopi lié pa nos por por hèndel e problema mas pronto posibel. I un mensahe general ta lokual ku nos a papia riba dje ku movementu ta algu hopi bo heel hopi importante pa bo salú i na Kòrsou naturalmente dor ku nos ta hasi tur kos den outo bo ta bo ta bo ta move muchu lié drenta outo bai sali for e outo kaminda un tiki mas moveshon kana un tiki mas lo ta algu pa nos salú en general lo ta fantástiko. Nos ta tratando un pashènt ku tin problema dus di varices kaminda su ardu, e vena safena magna ku ta kore paden di e pia no ta funshoná bon. Dus e ardu malu nos ta bai nos ta bai ser'el ku laser. Loke m'a kapia hasi ta ku un angua m'a prek e ardu, anto via e angua un e e e hilo kinan, e drachi kinan ta drenta den e ardu. Anto esaki mi ta usa pa nos ta mira un werkbuisje pa nos por Nos ta hink'e den e ardu, anto via esaki e fiber di e laser ta bai drenta. Esaki ta e parti kaminda nos ta nos ta hinka esaki aden. I e ta un e ta bastante chikitu, pero pa mi drenta el aden akinan ta difisil, pero nos ta logra si. Nos awor mi ta schuif, mi ta schuif drenta den e ardu. Ora ku e ta den e ardu, pashènt ta sinti un tiki. Nos ta saca e e hilo. E laser. Esaki nos ta conecta cu e aparato di laser. E luz ta sali, pero esaki, esaki no ta e luz di laser, pero solamente un luz pa marca cu e aparato ta sindi. Esaki nos ta ban drenta den e árbol. Nos ta schuif bai aden. Dus awor ku nan a drenta ku e fibra di e laser, a drenta den e ardu, riba e pantaya bo ta mira e punta di e fibra di e laser, anto ta presi den e ardu. Anto promé ku nos sende e laser, promé ku nos sende e laser nos ta bai verdoof e trayekto. Esei nos ta usa un likido i nos ta usa un pomp. Het gaat heel goed hoor. Ik ga nu de, de verdovingsprikjes geven. Dus wat de, laten we met de, met de prik un hopi chiquito, met de prik rond die aarde. Want wat mira e liquido te drenta net rond die jere van Oké? Dus e liquido nos nos hinta rond die aarde pa proteger y pa e pashent no tin dolor ora nos haci e Komt er een prikje? Mira e likido ta drenta rond di ardu. Bai ariba, prikje. Ora mi canta di hunti e likido, dus ora mi nan ma pleita e trayecto di e arde, un tiki mas mi ta duna akinan, laatste. Dus awor ku nos tin e situashon kaminda e fibra ta den e ardo, nos ta hinka e likido rònt di e ardo i awor ku ta yega e momento ku mi ta bai sende e laser anto mi ta bai trèk e bèk. Asina aki nos a yega na final di un jornada sumamente interesante. Nos a siña hopi cerca Dòkter Randolph Van Eps y su casá cu a recibi nos cu hopi cariño. Masha masha danki pa e receptividad, masha danki pa e cooperacion pa nos por a trece e imagennan aki. Sona un danki especial y te na nos proximo programa. Feliz anochi.